Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Juragan padâ iyâ, malah ndak toron sakalè. Wis toron, Rik. Ngala' aèng, Rik. Mangala' aèng, Rik. Jâ' adâ' kiwa. Jalan. Alah, ya tuh. Bareng-bareng. Merok ke, merok siapa? Apa sih namanya? Asalèpang. Betul kena. Din siapa? Eh, tèmoran, kenapa? Bentar, Alin. Apa?